Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfianit isiginnaaqataalluaqqinnissassinnik kissaallusi maanna aallarteqqilerpugut. Tunguusini kiatillit IT-79 Nuumminngaanneersut unammivaat Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq sungaartunik kiateqartut. Muminnermi IT-79 tallimaraarpoq, tassuuna unamminermi ajugaasut semifinalimut annguttussaapput. Semifinalimi aqagu unnukkut Nagdlunguaq unammissallugu. Unamminissat pisussat eqqarsaatigalugit tassa aqagu nalunaaqutaq arfinermut semifinale siulleq aallartissaaq, semifinalip aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Tassa pulje 1-imi nummer 1-inngornikkut arfinernut. Ilataannguaq Mørch periarfissarsiorniartoq Aqissiaminngaanneersup. Carl Peter Brandtip arsaq anisippaa. Soorlu Najoorut ippigisaqarluni aniartupallattoq. Aap. Taama Malik Mikaelsen maanna anisimagallarpoq. Målimiittuusussasut piareersimaqataasoq. Maanna isersimatinneqarluni Paalu Kreutzmann. Aamma ulluni siuliini Paalu taamatut misiliitilaarnikuuaat. Ilitannguaq Mørch. Eqqortinneqartuinerlu assigiinnginnami tassa. Qullannguup arsaarseriarnermini isimmittullatsiarami. Tallimaallutik massakkut Aqissiarmiut periarfissarsiulerput. Målmanditut atialimmik qanoq taagit aaqqanngitsumik. Aap. Muni Lennert taamatut målimiittuusinnaalluni arsaqataavoq. Målitsaanniit Paalu Kreutzmann takanna piareerpoq. Aqissiaq maannakkut tunioraappoq. Jørgen Peter Petersen. Iliminilli tunisaqanngilaq. Naamik, sunngilaq. Dommerimut mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Niklas Sommer. Hans Ole Kleist. Niklas Sommerimut. Aamma maannakkut IT-79-ermiuni isersimaqataavoq. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Aamma piffissaagami IT-79-imut maanna målinik tallimanik siuaqqapput, arlatik suli isertitsinngitsut. Suu. Aqagu semifinali imaannaaniarunanngitsoq eqqarsaatigalugu nukinnik sipaalernissamut maanna piffissaavoq. Taamaakkami. Taamaammat immaqa ajoqutippigisaqalaarluni anillakkami annertunerusumik ippigisaa annertusisartariaqanngilaq taama oqaatigalugu. Kisianni soorlu piareeqqareersoq. Aap. Anu Kreutzmann. Piumavallaalaarluni. Aap. Målmandi sassaqqasoq. Takanna aamma arsamik ingerlatsivoq. Jakob Petersen isersimaqataavoq. Knud Lyberthimut. Periarfissaq. Periarfissatsiarsuaq. Annertungaatsiartoq pissarsiarigaluarpaat Peter Henrik Petrussen. Uani IT-79 taama illersorluartiginerani periarfissamik annerusumik noqqaanissaq ajornakusoorpoq. Qulutannguaq Titussen. Salik Sørensenimut, Salik anisimammersulaarnikuuvoq. Qulutannguaq arpatassinneqarpoq. Aamma tunniullualaavissorpaa Salik Sørensenimut. Nammineq isertitseriarnissamut periarfissaqarluaraluarluni. Torrallattaraat. Suu. Ilumoorami arlallit nammineq isertitseriaannassagaluarpoq uani. Suu. Moni Lennert. Kiumukanneq Peter Henrik Petrussenimut. John Michael Berthelsen aamma isersimaqataavoq. Sakkortuumik uteqattaartilaavissuleraluarpaat Qulutannguaq Titussen periarfissarsilluaraluarmat aamma Inuusuttuarartartik soorluuna assut isertitsisikkusukkaluaraat Christian Nielsen Petersen. Aqissiaminngaanniit Peter Henrik Petrussen isertitseriaraluarpoq. Marco Lynge. Aamma maannakkut IT-79-imi isersimaqataavoq Daniel Juul. Inuusuttuaqqat pingasut isersimaqataapput. IT sipaalereersimanerpoq. Suli IT-79-ip aqagu semifinalimi unammisussanngorpasippaa. Tassami unammisut taama ingerlaannassappata ajugaasuusinnaanissani. Suu. Qanilliartuartuarsinnarpaa IT-79-ip. Suli minutsit 13 sinnerlugit amigaataagaluartut. Arsarneq aqulluarpaat, målinik arfinilinnik siuaqqapput, taamaammat aqagu Nagdlunguamut semifinalertussat inissikkiartuaarlutik. Puljep aappaani B-67-ip kikkut semifinalimi unammiumaarnerai. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammineq tulliuttoq naammassippat paasinarsiumaarpoq. Ja. SAK aamma Young Guns Futsal arfineq-pingasunut unammissammata. Hans Ole Kleist. Takkaak illuanut saariarlualaavissorpoq. Aamma suliassillualaavikkaluarpaa. Niklas Sommer. Aqissiap taanna mianersuuttariaqassagamiuk arsamik tigusigaangamik kisimiillutik arsamik ingerlatsivallaarnaveersaarnissartik. Suli målinik amerlanerusunik isertitsiffigineqassanngikkunik. Aamma unamminermi siullermi, unamminerminni siullermi Aqissiarmiut Nattoralimmut naligiinnarnikuupput. Niklas Sommer. Takanna piareerpoq. Pingasut assersuisut unngutipallakkamikku arsamik aallarussileраluartoq Knud Lyberth. Arsarnerup titartagartaa tassa taamaaginnartorujussuuvoq, Aqissiarmiut ataasikukkaarlutik ingerlanniapallattaqattaarpat. Uani uteqattaartinneqarlugu ungasiani måleriartoqassaaq. Utaqqikalattoq siulleq. Aap. Sinaaniit Aqissiaq isertitseriassaaq, Mathiassen arsamik aallartitsissaaq. Isimilluaraluarpaa. Aap. Panu Kreutzmann. Inissisimalluarpoq. Siornani taanna tuneqqusaaraluarpoq aajuna. Nummer 8 qissiami. Kikkik, aat. Suu, Kikkik Dahl. Aajuna periarfissarsillualaraluarput. Carl Peter Brandt. Periarfissarsigaluarmat. Ila Taannguaq Mørch. Jens Frederik Olsenimut. Nukinguteqanngivipput IT-79-ermiut. Suu. Sekundit ingerlateruusaarlugit arsaq tuniorateruusaartuarsinnarpaat. Aamma IT-79 arsamik paarsisuusarnera sivisunerusarpoq, Aqissiap arsartigusaraluarpaami kisianni sivisorujussuartarani. Minutsit quliinnarput unamminerup naammassinissaanut. IT-79 semifinalimut anngukkiartuaarpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Iserpiarneq ajortortatik IT-rmiut isaatsikkamikkit kaavilukaarterujoorlugit sivisunerusumik takkatik aneersaartittarlugit. Inuusuttuarartaat isertitseriaraluarpoq Christian Nielsen Petersen. IT-79 aamma meeqqani inuusuttuaqqani aallussinermini meeqqat inuusuttuarpaalussuarnik aamma arsaattartoqalernikuuvoq, maannalu aamma inuusuttuaqqat ilai inersimasunut appakaakkiartuaarlutik. Taamatut inuusuttuaqqat aamma inersimasunut peqataatilaarnerat piumassutsimut annikillissaataanavianngilaq. Qulutannguaq Titussen isertitsivoq. IT-79 arfineq-marloraartillugu allanngortikkuminaattorujussuarmik killipput. IT-79 semifinalimut anngukkiartuaarujoorsinnarpoq. Nagdlunguaq unammissallugu. Kia kikkut B-67 semifinalip aappaani unammiumaarneraat aatsaat paasinarsissaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammineq aallartittussaq SAK-p Sisimiuneersup aamma Young Guns Futsalip unamminerat naammassippat. Kikkik Dahl isertitseriaraluarpoq. Palu Kreutzmannip arsaq siumukkit iluatsinngimmagu sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Sunniiniapallakkaluarpoq Marco Lynge. Aana periarfissangaatsiarsuaq. Aqissiaminngaanneersup John Michael Berthelsenip pissarsiarigaluarpaa. Isertittaraluarunikkit aamma qiimmaallaatigissagaluarpat. Henrik Johansen. Hans Ole Kleistimut. Aamma. Aana. Aqassiap uani unamminermi isertitaa siulleq John Michael Berthelsenip isertippaa. Aamma inuusuttuarartaasunut ilaammat iligisaasunit assut taanna nuannaarutaavoq. Suu. Aamma. Aamma. Aamma iserteqqillugu. Suli angummassinnaapput. Suu. Aamma nuannarissavat, qiimmaqutigissavat aamma. Suu. Aha. Qulutannguartitsusun periarfissarsiorniartoq. Anisinneqarneq teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 21 amigaataapput. Minut ajuttaakkamik. Målit uniorujussuanngikkaluarpaa Jens Frederik Olsenip. Naamerluinnaq. Qanormita una naammasseriarniassavat Qulutannguaq Titussen. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Naa, aamma tukerup. Ulapinngivipput. Suu, suu. Aamma ulapinnissami pissutissaqanngivipput semifinali ornerujoorpaat. Ajornanngippat nukinnik sipaarnissamut piffissanngorpoq IT-79-imut. Qulutannguarli eqqissivallaarniarunanngilaq. Paatsoorsimavaa ilani. Nuanniseqqavaa. Minutsit arfinillit sekundillu qulit amigaataasut sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Selik Sørensen. Maannamut ataatsimik isertitsisoq kisianni minutsit isersimaffigisani unammisaqattaarnerat ingerlaneranni ajunngivissumik naammassisaqattaarpai. Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Ilisimatitsissutigissavarput KNR TV-kkut uagut aallakaatitsinigut aqagu nalunaaqutaq arfininngulernerani aallartikkumaarmata. Palu Kreutzmann assiillualaavissorpoq uani Kikkik Dahl periarfissarsilluaraluarmat. Periarfissarsilluartaraluarput. Suu. Atorluanngitsoortaramik. Aamma målini nikingassutaa ikinnerussagaluarpoq. Taamaalillutik. Hans Ole Kleist periarfissarsiorpoq. Uani uku unammisuusut assigiinngissutaasa ilaattut taasinnaannguatsiarparput Aqissiarmiuni arsamik tigummisuusut ilaannikkut arsamik tigumminertik sivisunaalaartaramikku taamaattumik IT-79 assersuisuinit arlalinnit unngunneqapallattarlutik. Suu. Kikkiktaal aajuna periarfissarsititsilluarpoq. Karl Peter Brandt isertitsivoq. Taamaasilluni Aqissiaq pingasoraarpoq. Sulilu minutsit tallimat amigaataallutik. Suli angummannerusinnaapput. Minutsit tallimat futsalimi sivisupput. Suu. IT-79 mianersuuttariaqarpaa eqqissivallaarnerussaarnissani. Unitsilaartariaqassava niaqquni. Qitimigut. Annerpasikkami Aqissiarmiut arsartuisa ilaat takanna periartulaarpaa ikiorneqariartoqqaalaarusunnersoq. Naaminngooq. Tassami arsami siulliuniunnermi arsaq nakkullugu pinermi nalaatsornikkut pisoqarsinnaasarput imminnut aporsinnaasarput. Takanna nikueqqareerpoq Karl Peter Brandt. Aqissiap isertitaasa pingajuannik isertitsisuusoq. Aniartuinnarallarporli. Jakob Berthelsen. Maanna Aqissiarmiuni isersimaqataavoq. Paarlattaani Kikkik iseqqippoq aatsaannguaq anigaluarami. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput, målit nikiassutaasut sisamat. Aqissiaq suli angummannerusinnaavoq kisianni. Suu. Isertitsinissaannut nukinginnarsiartorpoq. Aajunali Hans Ole Kleist isertitsivoq. Palu Kreutzmann assut piareersaalluarpaa. Assistertuliullugu Palu Kreutzmann. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquaniit aamma aallartitsissapput. Salik Sørensen takanna piareeriartorpoq. Ilataannguaq Mørch. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Allanngueriarsinnaaneq ajornakusoortorujussuummat team timeoutimik atuinngimmersulerpoq Aqissiaq. Tamanna pissappat immaqa nersaartulaarnissamik pisariaqartitsilermiinnerujumaarpoq. Suu. IT-79 arsaq aqulluaramik imatut annerusumik allannguinissamut pisariaqartitsinngilaq. Qasukkarternermini pissanganarsisuallaartoortingajappat pingasoraartillugit akeqqatik. Ilataannguaq Mørch. Ajattaramiuk. Aap. Christian Nielsen Petersen. Ajattarneqarmat. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Salik Sørensen takanna piareerpoq. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq, Peter Henrik Petrussen piareerpoq. Sanilerit imminut ikioqatigiinnermigut. Målitsaanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Tunniuteriagaq iluatsinngimmat Aqissiaq aallartitsissaaq. Sakkortunaartaramikku tunniuteriagaartik illuanni. Minutsit. Inorsillutik. Aap. Minutsit marluk. Taamaallaat amigaataaginnalerput IT-79 semifinalimut anngutilerpoq. Nagdlunguaq semifinalimi unammissallugu aqagu. Aamma isertitsissutaasumik tunniussinikuulluni Palu Kreutzmann takanna. Suu. Piareersaaqataaleraluarpoq. Immaqa aamma isertitserusukkaluartoq. Periarfissarsiuleraluarneq. Jakob Petersenip akornuserpaa. Minutsit ataaseq sekundit 36. Kikkik Dahl. Qanormita iliorniassava. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Isertitseriarnissamut inissarsingajaavippoq. Målimiittuusoq Muni Lennert siuaqataareerluni inissinniarnerani periarfissarsingajaavikkami. Hans Ole Kleist piareerpoq. Minutsi sinnilaarlugu amigaataavoq. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsereerpoq. Knud Lyberth. Marco Lynge periarfissarsiorpoq. Naa. Iserteriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq Daniel Juul. Suli IT-79 tunioraassinnaasoq sekundit 20-annanngorput. Dommeri siggalivippoq. Tassalu unammineq naammassivoq. IT-79 Nuumminngaanneersoq semifinalimut annguppoq. Uku isertitsisuupput, Marco Lynge IT-79-imi siulliulluni isertitsivoq, isertitat aappaat Hans Ole Kleistip, pingajuat Niklas Sommerip, sisamaallu aamma Niklas Sommerip isertillugu. Namminneq måliminnut Nikolaj Maratsi Aqissiameersoq isertitsisoorpoq. Taavalu arfernat IT-79-imit isertinneqartoq Salik Sørensenip isertitarivaa. Arfineq aappaat Qulutannguaq Titussen. Taavalu arfineq pingajuat Hans Ole Kleistip. Aqissiap isertitai siulliit marluk John Michael Berthelsenip isertitarivai. Pingajuat Carl Peter Brandtip isertillugu. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalerpoq. Niklas Sommer. Uani unamminermi naammassisumi arsarluarnerpaatut nalilerneqarpoq. Unammisut tulliit SAK Sisimiut aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq piareereriarpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut.